haben. Хожойн яа давтрав гэв чи? Эх, гот яа давтрав гэм. Хахажан? Кимэд гөрлөшмөли? Эри фуна яа татмай. Вай? Менден яа татдыңбы? Жок, жок, сенден яа татмакмай. Яна ишти яа татдым. Ат ишетип чуу. Эн яа данам болсоң, хөкмөр кимэд гөрлөшмөли? Әйер түгірлөсіңді ғолмайам, мама? Йоқ, йоқ, әдір үші секунд күрләш бөләді. Сен нәмі күрлөсің күрләгір, әстіп бәтігер. Ә, сөйләмей. Шуғын қайсы күн? Шуғын ме? Ауы, шуғын. Алтын жүгін, дейін жалны аңғын. Мені бақпылым сәтке алтын жүгінің білген. Басқа ғын. Қоғын өдім. Қоғын? Онда доғлауының ма? Ән сен мен доғлауының мен білем, оқ бе? Ах, білен, доғлауының ағымдан сықырып болма хейді. Ай, білем оқ, нәйлік күнің мен атсақ. Сен білем оқ, мен ат ойнат жағым. Ай, білем оқ, атсақ оқ, кінағаттан елайды, кінағаттан елі. Аболия, сен білмей амырсың, мен саң ятлыдайын, баш арпыны. Аа? О, бе. Че болмалы? Мен не әрім ойнама сана? Айлып күнә шүгін? Шүгін сен айлық айлағын ба? Хуа алым. Оны өңгізеттен әрекетлен әт? Ай, шығырек бұрдайым ай о айлыма. Өзіме азақта атлым мадырдар, ай? Айу, үйткөме, өңкі осын бол кетір. Хан бұң қаланы? Әмен қаланы? Айлың қаланы? Бар шо? Тойынып бі кетір өзіңді әкіне? Құсчет бі кетір? Мә. Болуны мүші? Оғы болуны. Жорағыңды әкін кімі кетіп бәрдік? Әне кеп көліктен? Келем шәптірлай. Келем шәптір? Шықарда ятай? Йоқ, йоқ. Шыға бұғыр ақыртмай. Уай, шықарай? Йоқ, йоқ. Шықарай кеп көңі? Йоқ, шықармайынна. Я, шықарайтын әзен? Йо, йо, шықармайынна. Я, шықарайда? Я, шықармайынна. Шықар дейл етан, бәр! Алло, Мурчик, әмен бүгін отырышыға барып білем оқ. Нәмчін неңмей? Келем шәттір.